Kuule, kuidas sa seda Rein Langi teed? Noh, vaata, Märt, olen selline kõrge klaasilõike ja number, eks ole? Kas sa mäletad, kui ma sinna kultuuriministeeriumisse läksin? Kui ma sinna kultuuriministeeriumisse läksin, siis ma lõpatsin sinna kraadi visata. Aga praegu ma läsin söögi automaadi ees ja vaatame, kas see nööbike tuleb veel lahti. Mis me siia sisse peame panema? Siin on nii väikese numbrid, eks ole? 1 ja 5 ja 50, aga Snickers. Korni, eks ole? Kismeti, eks ole? Kinder Bueno ja vaatame, mis vendi leist lasse ja siin. Näen siin see märkimata. Ei, väga okei. Täitsa lahe, aga muide, ma ikka inisen vähe kõrgemalt. Hea vana, kurat, te siis selja tagasi võinud öelda või? Ma ei näinud. Ei tea, kas ta kuulis ka või? Ma ei usu. Tõesti, ta räägib palju kõrgema.